Zostawię go tam nasz słuchacz, pan Jarek. Wiecie panowie, jak będzie w eliminacjach Euro, będzie jak zawsze szansa zapowiedzi, komentarze, nadzieje i potem rozczarowanie. Pytanie, czy zakwalifikujemy się do Euro 2016? Patrz, patrz jak ładnie. Co się stało? Z Warszawy do Jeleniej Góry i Rodzewie z Gdyni do Wrocławia. Te pociągi mają w tej chwili 4 godziny opóźnienia. Do tego wyniku, jak mówiliśmy, zbliża się też Przemyślanin do Szczecina. W tej chwili 217 minut spóźnienia. Radio, muzyka, fakty. RMF FM. Chory niż nie uwierz w to, co dzięki niemu osiągniesz. Więc powiem ci, tracisz duszę i nie zyskasz nic. Aby być szanowany przez całe społeczeństwo, musisz być bardziej chory niż nie uwierz w to, ale co dzięki niemu osiągniesz. Więc powiem ci, tracisz duszę i nie zyskasz nic. O kurwa! I chuj to tam chodzi, trzymam cię to się dalej żyło, czy jak znam to chwilę wiem, czy ja taka... Wziąć? No to powiem mu, żeby dał. Dobra. Podejdźcie młody się tam. Dlaczego tam nie przyjedziecie? Uważaj! Kurwa drzewo! Drzewo kurwa spadło przed nami! Kurwa 10 metrów! 5 metrów! Ale się jebł. Co widzę za okna? Otóż widzę ciemność jeszcze. Nie wiem, czy jest na dworze. Nie zostanie, wróć słoneczny. Wymagane w każdym przypadku. Od dyrektora szpitala dowiedział się, że afera negodnych w placówce było absolutne i mogły przeprowadzić takie badanie.
trzeba jeździć bardzo spokojnie.